ADC Chongbarino bwskango tonwi 17 Pekuarjala Janmenjoy Nagar Tipra Mothani candidate Gita Debbarma West Jorobasai amchaio door to door campaign khlaikha. Bini logio manjakha MLA Manav Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Bwskangni ADC chongmani andolon chongmani vote rwi kwplai khlainai. A salo amchaini lukurok bai thangwi kok sakha 17 Pekuarjala Janmenjoy Nagarni candidate Gita Debbarma. Manjakha MLA Manav Debbarma, kwcham montri Mebar Kumar Jamatia, TWF West District ni tangphang Naisamari Debbarmano khobwi tei kubun adong tei adongjwk song. Tini chwng West Jarulbasai, o jaga hapmani, o bisio hapmani. Chwng ayang Monchoron Para wngwi tabuk o jaga Harirai Para, exactly chwng tabuk je jaga bachai tongo, obo khe Harirai Para. Chwng 5 nong ward. Hwnkhe chwng o jaga naimani Tipra Mothani belai kheno stronghold tongo. Ang khnakha chini ani je protidwondwi wngwi bachanai BJP ni wngwi chini Maji Debbarma. Muji Debbarma bo exactly ansai to kusu ano bairingo. Ani sinijakno. Hwnkhe chini o Podonogor da? Podomura bazaro bo chwngno tini kebengna naikha. Ani to tini schedule tongo, door to door program khainai morning 8 AM to dipor jora, tabuk already dipor wngwi tongkha. Hwnkhe ani program no bo tini kasuna naikha. Hwnkhe ani intention to bo bai aro chwng kok salai tonglaini, kok banglai tonglaini aboya. Bono ang side khe sai thangkha, chini chwng khai thanai. Gonotontro country o ba gonotontro deso jekunu borok jekunu jaga thangwi contest khlai mano, bachai mano. Hwnkhe bini complain khe hai o jaga ani achaimani jaga o norok ma phaiya. Abo kunu ekta kok wngkha haida. Bini achaimani jaga hwnwi chwng phaimaya, abo to kunu ekta kok wngwi maya. Hwnkhe finally chwng to bono avoid khai thang, bo to chwngno walaina logi sankheno. Chwng bono avoid khlai thangkha. Ulo hwnkhe chini Dupsorani, chini warriors rok chwngno follow khainani, chwng bai baksa door to door attend khlainani hwnwi phaimani jorao borokno lama kasukha, scooty swbaikha, tin jona hospitalize wngkha, khoroksani yak yasi baikha, joint o, hwnkhe abo tabuk borok hospital o thanglaijak, sarigo borok bai malainai. Hwnkhe ani kok khe obo se, o unfair scene bo tini create khlaikha, ang totally condemn khlaio abono. Abo hai scene create khlaimani belai kheno chaya. Kwlai tongnaino, chwng jeta aboni swkang election thangkha, thanai bosoro bo 2021 o je election, 2023 o je Bidhan Sabha election, o tulonai chwng teibo kwbangma vote manai chwng oro habwi sai mankha. Chwng 2021 o je election campaign khai phuru, 2023 je campaign khaima bai tabukni teibo kaham hwnwi sai mano. Hwnkhe sai mankha je jera opposition kaisa kusu vote kalaimani, abo sono kalai glak. Aboni je vote chini prarthi chini borom gwnangjwk Gita Debbarma, chini Maharaj party no rwnai hinwi chwng para haphuru sai mankha. Chwng tini West Jarubasai o nogo nogo hapkha. Plus tei kaisa chwng nogo nogo habwi khwnai kwbangma parani borok rok. Jemon tini oro Krishna Chandra para. O jaga bo borok jotono kuthumui se oro tong tongphaio. Prarthi malna bagwi Maharaj tamo message rw, Maharaj tamo kok sa, o Maharaj no hamjagwi oro kuthumui tonglai. Hwnkhe abo sara kaham tai tamo tong. Hwnkhe protek West Jarubasai simi ya protek bisio no chini omo hai khe vote chini margin barinai. Omo hai khe ekta laibuma swnamnai, Pekuarjala Janmenjoy Nagar, ekta laibuma wngnai, aswk vote bai kwplai wngkha, jate opposition o kunu somoyo vote omo hai khe maya kho ekdom kom margin, omo hai kheno chwng vote manwi kwplai wngnai hinwi chwng khao chongo. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.